Unsa man na? Muskol na ka? Hey, where are you going? Muskol na ikaw? Ha? Nahilabot man ka ng bag. Wow, school, nakabugat man niyo. Ha? Sige. Unsa man? Oh, school na ako. Naka-school na. Bye-bye. Anak man na. Good. Oh, anak man na. Oh, anak man na. Mapiang. Anak lang de. Natanawa si Ate Abi. Oh, suot ka Ate Abi. Suta Ate Abi, suta. Hoy ka. Iko. Ate Abi man na. Good bag. Dili man na imo ah. Na-cry si Auntie Abi. Cry. Cry. Ay, yaw. Nabaro lang Ate Abi, baro. Baro si Baby Nat. Kay Baby pa man na oh. Baro lang. Baro. Can I borrow Ate Abi, please? Ate Abi ay baro.